Jadi lôn na lôn baca saboh kisah. Kisah jih keujadian di Amerika. Memang kisah-kisah jih toe-toe jih. Ya. Ya, bi kan? Ya. Jadi na sidroe aneuk inong kulét putéh. Ya, aneuk gadih. Ya. Keutika jih dijak kuliah, jih dineuk rampok dan dineuk na peue kheun, na percobaan perampokan dan peue kheun pemerkosaan kepada si inong nyan. Ya. Akhirnya yang menyelamatkan jih lé sidroe aneuk muda kulét itam. Ya, jadi dipeuseulamat jih daripada peue kheun, percobaan pemerkosaan dan pembunuhan. Ya, talu ureuëng nyang keuneuk perkosa dan keuneuk bunoh si inong nyan ngon dibela lé si agam nyoe. Nyan, hana jitu'oh balah budi lé si inong nyoe untuk kebaikan si lelaki yang berkulit hitam. Iajak untuk meukawen, beuka meukawen. Walaisal khilafu launi mujawizan li nafi. Nyan, ka meurumpok, ka meurumpok. Nyang tapike-pike beureukan, keunan teumanyong-teumanyong teuh. Hana hi meuteumé beda kulét. Dan tiadalah ikhtilaf warna itu membolehkan bagi penafi. Ka waladil aswad, wa kullu min abawaini abyad. Aneuk meupreueng putéh. Nya, mai ngon yah meuklot. Nya, meuteumé itam. Ka meunan? Nya. Adapun sebaliknya, mak ngon yah meupreueng putéh, trok bak aneuk ka berbeda warna. Nya, ban. Nya kon sawat. Ha? Aswad. Sehingga bahasa Aceh pun kan, iteubiet klot. Nya keu bak na isim tafdil bunoe. Nya, ban. Keu itam biasa. Ya, meunan cit bak putéh, meupreueng. Meupreueng putéh. Kon putéh biasa. Brat that putéh. Jadi kontras sekali antara warna ibu dengan warna anak. Ya, mai meupreueng putéh, yah meuklot, meupeukeu aneuk meuklot, meuklot ataupun sebaliknya. Nyan Teungku hana jeuet keu alasan membolehkan bagi penafi aneuk. Ya, ban. Doa agak berarti. Ya, ataupun sebaliknya, kawan. Wa in asbaha man, apa ya? Man tathammu bihi ummuhu, ummahu. Sekalipun kuatlah si man, tatahammaha bihi ummahu, yang mentuhmah ia man dengannya zina akan ibunya, walaupun nyang keudeh memberat, menguatkan bagi orang untuk mentuhmahkan ibunya. Moh kan? Ya, nyang paling aneuk jih. Kaya ni kira kak. Ya, aneuk nyang meupreueng putéh, ma jih ka galang ke ban. Ya, ataupun sebaliknya, wai kheun. Jadi, keu tuhmah nyan brat. Menguatkan bagi tuhmah. Asbah nyan leubeh kuat bagi ureuëng laén untuk dituhmah mak jih. Walau meunan keudeh, teutap han jeuet, ya, lagée bak kisah Zaid. Nyan, Zaid, yaitu hubbun Nabi. Soe Zaid nyoe? Nyan, hubbun Nabi, ya. Ya. Zaid bin Harithah apa? Ya. Kama fi qissati Zaid habban Nabiyya. Lagée bak kisah Zaid yang mencintai ianya Zaid akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Harithah, gen cinta that keu Rasulullah. Sampai kan, keupeunah neupeujeuet, kan angkat lé Rasul kan. Nyan, jadi, ya, na kisah inan. Cuma kisah hana geupeugah inoe. Geupeugah kisah apa laén mantong. Nyang toe-toe ngon. Sehingga ureuëng mati bah hana ikot lé Zaid bin Harithah, ikot Zaid bin Muhammad. Ya. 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 Nabi geutabani nyan, ya. Ya, jadi lôn na lôn baca saboh kisah. Kisah jih keujadian di Amerika. Memang kisah-kisah jih toe-toe jih. Ya. Ya, bi kan? Ya. Jadi, na sidroe aneuk inong kulét putéh. Ya, aneuk gadih. Ya. Ketika jih dijak kuliah, jih dineuk rampok dan dineuk na peue kheun, na percobaan perampokan dan peue kheun pemerkosaan kepada si inong nyan. Ya. Akhirnya, yang menyelamatkan jih lé sidroe aneuk muda kulét itam. Ya, jadi dipeuseulamat jih daripada peue kheun, percobaan pemerkosaan dan pembunuhan. Ya, talo ureuëng nyang keuneuk perkosa dan keuneuk bunoh si inong nyan ngon dibela lé si agam nyoe. Nyan, hana jitu'oh balah budi lé si inong nyoe untuk kebaikan si lelaki yang berkulit hitam. Iajak untuk meukawen, beuka meukawen. Ha, karena alasan sa dua boh hal, nyan beberapa hal, sehingga jih han item meukawen. Gohlom selesai kuliah, macam-macam lah, hana mungkin itu lôn ureuëng gasien kah aneuk ureuëng kaya. Hana item. Nyan ban. Akhé jih hana deh meukawen. Óh lheueh nyan, nyan tanpa disadari, rupanya memang berkesan sekali jasa gob lé si inong nyoe. Nyan, dicok foto geuh nyan, foto si kulét itam nyoe. Nyan, ditipék, dipampang bak kamba jih éh. Bak kamba jih éh. Ya, ka biasa ureuëng tipék lam kamba nyan, nyang wajah-wajah pemuda-pemuda favorit, bintang-bintang favorit. Nyan. Dan jih droe meukawen ngon kulét putéh cit. Ya, ngon kulét putéh. Jadi, watée lahé aneuk jih ngon lakoe jih nyang kulét putéh, cukup itam aneuk jih. Ya, cukup itam aneuk. Sehingga dituduh lé lakoe jih bahwa jih na selingkuhan dengan orang kulit hitam. Hana, ipeugah. Beutôi-beutôi hana. Lôn hana gob, cikheun droe nyang na. Nyan. Pakon cit nyang sampai meunoe kejadian? Rupanya, ya, karena jih bunoe pun terikat ngon budi, hana bisa dihilangkan di bawah alam pemikiran, alam sadar, ya. Watée jih berhubungan badan dengan suami jih, jih terbayang kepada nyang na bak foto jih bunoe. Itam bunoe. Nyang terbayang keudeh. Nyan. Maka nyan keuh nyang na ipeugah. Sehingga membuat aneuk jih kulét itam. Nyan kala. Nyan ka hana zina. Kan berbeda warna. Ya, cuma ngon pemikiran mantong. Nyan ban di meukonek keudeh, ya. Ya, sehingga berubah. Nyan keuh geupeugah nyang pat nyan. Laisa ikhtilaful launi mujawizan linafyi. Tidak bolehlah keadaan, tidak boleh ikhtilaf warna itu membolehkan bagi penafi aneuk. Lagée aneuk terlampau hitam dan ibu bapaknya terlampau putih. Ataupun sebaliknya, sekalipun bisa menguatkan orang yang mentuhmah ibunya. Nyan ban. Keu dicemooh lé gob, nyan semakin memberat, semakin berat jeuet cemooh lé gob, tapi han jeuet cit.